Ka'i, Jaguarete ha Aguara, Feliciano Acosta rembiapokue. Peteĩ ko'ẽme Jaguarete omomarandu Ka'ípe hasykatuha ha toumínte hendápe oñandumívo ha'e ha mayma mymba oĩva upe jerére. Sapy'a rei oĩramo ouse'ỹva hendápe, ndaje okuera rire omoĩ porãta chupekuéra. Oĩhaguéicha mymba oñembosako'i oho hag̃ua oñandumi karai guasúpe. Ambue ko'ẽme hysýi tape po'íre. Ka'i ha Aguara oñemoĩ peteĩ ñe'ẽme ohóvo asajeve. Mbeguekatu asajemi vove ojoapykuéri mokõivéva Jaguarete róga gotyo oje'ói. Heta porã oguata rire ojuhu hikuái yvyku'i morotĩ asy ha Ka'i osẽ he'i. Japyta sapy'amína ko'ápe japytu'u Aguara. Opytu'u aremi rire Ka'i oñembojere ha hesaho sapy'a itakua mombyrymi ijatukupépe opytávare. Hesa vera guasu Ka'i. Upémarõ Aguara oporandu. Mba'éiko oĩ? Amóva Jaguarete róga, ema'ẽmi, ko'ápe ojekuaa ñane irũnguéra pypore ohokuévo guare añónte ha oukuevogua ndaipóri. Ho'úmane chupekuéra, jajevy pya'éke. Aguara he'i iñirũme ha vokoike ojerejey hekoháre. Ka'i ha Aguara ndohasái Jaguarete rãingua rupi, Ka'i ha'eve rupi. Omoñe'ẽ Marta Madruga, temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Encarnación pegua. Oisãmbyhy mbo'ehára Estela Trinidad.